беришмегіз ем. Әр біріміздің көйім қазіретлері бар. Ақырап, елесің келген вақытлар дүнияны дұрынап, біне жерді дұрынап елесі шақтылар бекке бола. Беришмегіз, біз берішерге тегіштігі. Беришмегіз. Әбігін шынан да бейрі, шыған көре, әдегіз, әзірек, әзгіна болса да, біз бе сіздің кейіпдарыңыздың күдәріге шықтық. Әгер қолымды көтері есің кәл, көтеріңіз қолларыңызды, бейіңіз, рахаттаныңыз, қатя бі бүген кейіп алы келі, ертең әбіт тағын, тағын тұрмыш машаға, тағын тұрмыш дәвам еті. Шыған көре, қазан, мен сізді просто люблю, и все. Көмір өте, неге өте, йолдар арыпы, йол емгағы, сүте сүте. У тебя шоке, у тебя шоке. Сиздер ми еще, хоть сейчас как мы, килим жите. Я шеп голый. Бергенов, я лип голый. Бодр башта, игелекле, сиздер салы. Я шеп голый, я шеп голый. Янок калый, янок калый. Бодр башта, игелекле, эздер салый. Сез меня поддержите, тогда руки поднимай. Ойлар дюге, ойлар дюге. Кемер юн, бары матур, тыштер бизи. Сіз бейшік үздігіздің Татарстанны, Татарстанымызды қазаны яратқаныңыз, окей? Спасибо. Рахмет, Казан.